seeni korrutustabelit peab oskama, aga sealt edasi siis saab sõrmedega. Et pöidlad on siis nagu kuued mõlemal käel, seitsmed, kaheksad, üheksad ja kümned. Ja kui nüüd hakkame korrutama, näiteks 7 korda 7, tähendab seda, et nüüd paneme seitsmed oma vahel kokku, kõik panevad. Seitsmetest enda poole jääb veel, eks ole, kaks sõrme. Et on kokku 4 sõrme, seda on 40. 7 korda 7 oli 49, kui me 9 saame. Aga vaat, meil on siin 3 sõrme ja siin 3 sõrme vaba. Et nüüd 3 korda 3 on 9. Ehk 7 korda 7 on 49. Vaatame, kus 8 korda 8. Ma annan 8 kokku. 8 oli see keskmise sõrmeks. 8. Nüüd enda poole jääb meil 6 sõrme. See tähendab 60. Ja taha tuleb 2 korda 2 on 4. 9 korda 9. On siis 80 ja 1 korda 1, 81. Siis proovime segamini ka, vaata nüüd 9 korda 6. 9 ja 6, eks 6 oli pöial. Palme kokku ja kõik, mis siia, sellest enda poole jääb, need on 10. Minul on siin 5 sõrme. Palju teil on? 5. Ja taha jääb siis 1 korda 4, eks 54. Et need lahtsed sõrmed tuleb omal korrutada.